tātou i tētahi poti hererapa pērā i a mātou ko aku hoa. Anei ngā rauemi. He pātara kirihou, he pūkāpia wera, kia rua ngā rākau hainamana, kia rima ngā hererapa, ā, kia rua ngā pune kirihou. Whakapiringia tētahi o ngā rākau ki te taha o te pātara, ā, kia toru hinamita atu i te taupoki. Kia orite te mahi ki te taha kōaro, ā, kia taurite ai ngā rākau. Whakarapangia te hererapa ki waenga i te pātara kia tau pai ngā rākau. Tapahia ngā māhunga a ngā pune, whakapiringia mā te pūkāpia engari kia tauaro ngā pune. Tākaia kia rua ngā hererapa ki ngā waewae a ngā rākau. Tā pikitia ngā hererapa kia kaha ai. Rau atu ngā pune ki ngā hererapa, ā, hurihia kia rua ngā huringa. Ka piapia anōtia! Kia maroke ai, hurihia anō! Whakamahia ki te puna kaukau, ki te tāpū anō hoki. Mīharo! Ka rawe! Mō ēnei mahi, haere ki darwinandnewts dot com.